көрген кісі көз алмай қарап қалады ол кісіге. Диаста бір көргеннен ғашық болған ғой. Иә? Сол? Сосын? Қазір екеуі бірге қосылған сияқты. Екеуі бірге ма? Иә. Бүгін. Осындай ақылды, сұлу қызды кім ренжітеді осы айтшы? Гүлназ, мен саған сатқындық жасадым. Құдашағыз телехикаясы. Неге келді деп түсінбей отырған боларсың. Өзіңмен сөйлесуім керек. Қандай шаруамен келдің? Мүмкін оңаша бір жерде сөйлесерміз.